ó bái, tor góror mazé behan goijjí no. Mor mozuri gún ekká di fela. Etún mazé hoódde, ó Allar banda, bidec zaibar, sóorot zak, gorut zak, mucót zak, ín bekkún tor logói. Welcome to MSR Haqqani YouTube channel. Óto no, mockari goror modde no, hakikotor mazé ín bekkún tor. Loi aró giyé goi, Robbul Alamin, mui tattú saittum buli tare mui asóli mallan diyaró. Zetún no foóiye bekkún abire bekkún no. Walla mui tore dórai, mor bái ore mui bekkún di felaiyum. Allah zodi mui tore yián razi gorí fella goijjóm de óile te fattór gora di de. Allah Robbul Alamine fattór razi di felaiye. Yar baade arekzone dua gorédde, Please subscribe MSR Haqqani YouTube channel. Oi zolor mazé sóol sorom, uth sorom, mottún hádinna uçóre kettar hábai, faní tani hábai, faní tani áti. Dud tut dúi ar aiyóm. Arek din mui dud dúi aiyóm, dottor mazé mor maa baf dui zon gúmot fori giyé goi. Keén nekkar fuain goré. Mor maa baf dui zon gúmot fori giyé goi. Mui dudor fiyala átot loi, cítanot zai dahái dito somor. Bura manúic hádikka beci duk gorí gúmot foijjé, dahái no dim buli hoi. Uçíbo, uçíbo. Mui fojor fare mane mor baba bor cítanot mazé tiyai táikto ma. Robbul Alamin mor fuainde mor thénge thénge fakka de boiccé, mui mor fuaindóre no dom. Sottor gatut murattú dui ani, gorottú dui ani, foila cúrur mazé mor maa babore abe bella diyé táikto. Ó Robbul Alamin, iín zodi mui tore razi gorí bella goijjóm de óile tui fattór gora di de. Allah Robbul Alamine fattór ki gorí dibe aiyé? Tóile maa babore hédmot gora, maa babor hotá mana. Please subscribe MSR Haqqani YouTube channel. Maa babor tuiyó fuaindóre hotá mane buli mon zakka estemal gorí no faribo. Ó bazi ar hodún hori hena si diriya, bou de belle mane bou de bela no foribo. Ful zodi ador laile, ekkena sat gorí ador la foribo na? No mate bo? Foribo na? Bouttú yó horire zamaire ador laile, horire ki la foribo? Ador la foribo. Horittú yó fuare ador laile, boure ki la foribo? Bana ek paikka doroin marile dat hóo zaiboi. Tini paikka ador muhabbot táa foribo. Ek górot górot noiya bou ainne ne? Bou beci cúndor. Dor maiyótti. Ite ekka mane hono dile 10 kelas pas óiye diriya. 10 kelas pas óile añárar decór maze ite ontu asmanottú noiya aiccé mane zaiboi. Welcome to MSR Haqqani YouTube channel. Era kamarar maze mela tela furai neka teka gorí kamara no gorer ne? Bou de beci dor manúic de, etolla córiyote hoódde kufut ki goró? Kufu óile buzón ne, kufu no hoódde sine maincé. Kufu óile fua di biya goró, nukul tare bala. Kufu mana tui ze tobkar manúic, he tobkar tui ki goró? Biya goró, buijjó na bái? Motor saikel olla ela. Ontu zodi biya gorile, bouwe kuwasai duwa duwa maribo lati, maribo na? Boro sábor bolod goru, uçse na, bolod goru loi kire mari tula foijje? Tamate wa, haimle mari tula foijje kiya? Bolod loi kire mara fore, hamle mara fore. Motor saikel hoór tiya 50 loi di, itari boi tu kuwasai mara foribo. Kire kire tolla? Obe bazar ma ki besa kino to kurbai na? Bolod besa kino to na? No, kiya goru besa kino to kurban diballa. Añára yó zodi bolod goru to besa kino to re, bolod goru re bajje bajje tula fore, añára bad no bere no bajje bo, bajje bo na? No mate bo. Sair batta zodi asmani loile hoba azi, asmani hoba batta, sair batta. Suke suke sair batta. Toyar asmani uggwá, hazoni uggwá, motor saikel ekkán, beton maze tiya 2 lak, mobail uggwá 16 lak, goni goni zona. Kule zibon hamani, netara uggwá bolote attu mela bái, tara to sinta nai. Hotá buzón ne? Kule zibon hamani uggwá zodi habili. Ar her bade yó, mamalaike dowot golan, dowot golan, dowot golan, kela dowot golan, bobo dowot na ba, ar amma dowot golan. Giya goris na, durus kura, 11 cúla 15 aní de, tiya falla ganis na. Please subscribe MSR Haqqani YouTube channel. Ki musibot sor óibo na añárar decor maze, ki kensar biyar sor óibo na, doiye gunagar, loiye gunagar. Allah buzíballa toufik dan gorouk. Maiya bou loi giyé de wa kamarar maze golibar fúañti fúañti bouwe salam der. Tuáñra no salam. Assalamu alaikum, ar facom. Allar hukum accíl, Añí loi tui loi biya óibolla, tui añáre talak dibi lo, tui loi añáre zindigi no óibo. Ki no óibo de bóle? Tui loi añáre zindigi no óibo, añáre ekka talak dibi lo, añáre ekka sári dibi lo. Ite hoó de ki hotá bóle, toré ekka duanar to algai no sam, tui mottú talak maga cúru goijjós. Óto lamba cúra hotá no hoiyó, añáre talak dibi lo, noóile kamarattu bair ó. Noiya bouwe noiya zamaire hoó de. Ite hoó de ki hotá, tui mottú onekkán aib faiyós niki, more ekka hoó sena. Óde aib inno tor ma kutuli buri ibáye more beci dawai lagil. Ó buzó niki de? Tor ma zodi górot táile mui no táim de, tót hoiyó, tor ma de fuaye hoó de. Binna sóre zodi hoó de óile, mor mare mui kétin mane ekkán bacá asé, eri boi. Tót sinta gorá no foribo. Binna sóre uri mare hoó de, ma. Ó ma, tui zodi tót de óile bóle tor bou no táibo, ar tor manúic zerbo, ar tore bóle rani bari hámai no faribo. Ó fut, tore mui no mainno din zodi fari faijjum de óile, 2 bosór kulor bukor loi faijjum de óile, حمله وفصاله 30 شهرا، ولدتك أمك يا ابن آدم باكيا، والناس في حولك يضحكون سرورا. ولدتك أمك يا ابن آدم باكيا، والناس في حولك يضحكون سرورا. Tor maye tore biyai beccát, zedún duk faiye hañdi hañdi tore biyai de, rosi doijje de, cúhaiye de, tamma de operation gora foijje de ya. ولدتك أمك يا ابن آدم باكيا، والناس في حولك يضحكون سرورا. Manúic ókkol den dak bandak goi asé, tui de tót giyós goi, ki hoó de añí nati failam, ki hoó de añí fua failam, ki hoó de añí bázi failam, ki hoó de báibot failam. والناس في حولك يضحكون سرورا. Tor den dak bandak manúic ókkol tui óiba de kettani gori asé, kintu tore biyai beccát tor maye kengori duk faiye tui hoi no faros de ya. Amare loi zai kétir hoór mazé di goi. Baade gidor fuaye gidor mare angur sáb ekkol loi zai baade hábar goi. Bouwottu gom no lage, góror mazé mon foijja biyaram cúru goijje. Mon foijja biyaram hoóde sino né? No sino bála. Bát háile ek bosé hái fare, mas háile sari hái fare, gusto háile kofi sá bilai fare. Ibáre hoóde mon foijja biyaram. E mon foijja biyaram beça no táile, góror mazé screen mobile sibi sibi táke. Beça zodi aile mottor bicáne re kuai kuai táke, dak bicói de, ga bicói de. Ene de bekkún ate matá gúrar de. Beça hoóde biya goijjé lota, beça ibá biyali ma ken goijjó ma. Duk dabai dabai gorer. Ene. جو جو دوا بڑھتا جاتا ہے، مریض اور بھی بڑھتا جاتا ہے۔ Zeto dabai gorer, to biyaram bari zagói. Ar ekdin miya bibi dui zon dekte dere, adá raitta bibi kikki zam mari uçí bogi, alhamdulillah bole, beça hoóde ki óiye de, engori ki alhamdulillah bole. Ó baade báiggo dóijje de, óde ki báiggo dóijje de? Báiggo dóille bole, dari mane modu bahadure, aró bole baade, baade beca fungare. Báiggo dóijje de bole. Dari mane bole modu bahadure, aró bole baade beca ki gaille? Fungaille bole ki báiggo óiye de, azi ami fua moza bai dikkon de. Mor biyaramot dabai bole hone mikká nai. Hone horan to kure bai, hone dirom bole. Hode ora hoibar one, tuáñr mar zodi bora angur dát do, hoillagan zodi seri aró zodi ani telot di háile bole mor biyaram saf gori gom ói zaiboi. Ó bái, añí yián Indiyar mazé, Indiyar Kolkatar mazé ói de ekkán mamala yián. Indiyar Kolkatar Etihadot faiyum de yián mui. Etor mazé fuaye duri zai. Bou giyé goi baber dor nai foóñse goi, شیطان دشمن ہے، اولاد بنی آدم دکھاتی ہے وہی راہ جہنم۔ Please subscribe MS Arakani YouTube channel. راہ خدا سے۔ Cóitanne hoódde ki sairé, beçi aijjó hoiccá, beçi moille en mare yián no faibi. Zodi ma mori giyé de óile ar uggwá ma, tottú no lagir ma buro giyé goi. E tolla tar kolobe tar hoódde, cóitane hoódde. Ói na? إن الشيطان يجري من أحدكم مجرى الدم. Luo zentún sole, cóitan entún sole. Uáre hoódde mari diya goi. Maye hoódde, "Ó fut, ehón dóri morot angur tangur di giyói, dahá faite fai. Faní ainde saidde sodde balla." Fua, sanor zunaf foijja rait, 14 din na zunaf for. Nizam mari mare dai sinattún mari diye. Etún mazé maye hoódde, "Ó fut, no fainno din de feçor mazé loilum, feçi bát tui hána gorí diyos." Fuaye to ma dikka uzak kai, aró bari giyói. Maye dorho dorho loi zate de, "Ó fut, suri mari diyo, aijjó mottún foran asé, ekkena gorí ai, tor ekka batti lagai dom, tor ekka tel borai dom." Ó bái, ai, nizor ma bafore endilla gorí zulum goijjé de, wakiya to asé. Kintu nizor ma baf ziín asé, iínoré añárattún kodor gorá foribó. Allaye Kuranor mazé hoódde, "Wa bil walidaini ihsana." Tuñí tuáñr ma bafor sáte bála bortau goríba. Ma bafottú yó fuare ador laile bouwore ador laga foribó, bouwottú yó zamaire ador laile forire ador laga foribó. Tuñí daittún hodor bare hái no mara foribó. Tuñí dai córiyotor bútore taattu óile ekzonor hotá ekzonottú mana foribó. Iín ma bafor hók. Allar nobi janabe Muhammadur Rosulullah formar, Buhári Córifor rewayat, "Ala unabbiukum bi akbaril kabair." Allar nobiye sáhabaye keram ókkolore hoódde, "Ó mor sáhabaye keram ókkol, tuáñrare mui kobira guná ólor bútore bodda kobira guná honnán hoóinna? Ala unabbiukum bi akbaril kabair." Kobira gunár bútore bodda kobira guná honnán hoóinna? Kulna bala, ya Rosulallah, óne añáráre kobira guná honnán de ekká hoó na. Etún Allar pegambor hoódde, "Al ishraku billah wa uququl walidain." Allar sáte córik gorá, nizor ma bafor naformani gorá. Allah Rabbul Alamine añára bekkúnore sáhabaye keramor ahlak foida gorí aró bála amol tuwajju ói, nizor ma bafor hédmot goríballa, ma bafor fuaindore muhábbot goríballa, beggúnore toufik dan goró. Incállah, fariyum né de? Allah hoiyé de mutabek hoiya fúniya beggúnore amol goríballa toufik douk. وما علينا إلا البلاغ، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Dua, hono dorhar.